Kipa thanopna ho jong apei ding pon ahitai, tuhin Pakai hinkho asam sam e. Ahung na ding phat, vana vantil ten jong anikho chu ahepoi. Pakai, Pakai hung ding, namtin khongtin chunga atang ji ding hung bol chen. Vangel hoilou Pakai chu, alal touna hung tou ding, gucha le michom hung banga, Jesu Christa hung kit ding. Khol le nikho ho jong, lui dung bangin che jing, achal ji tai leiset khang. Lungna pote Pakai in, van lam thum asei khom in, Christa lenggam khangtou jing ding, pu chon pa chon mang lou ding. Vannoi leiset phat le nikho apeina ding ni anai tai. Kikoi taote pum bol cheng, Pakai lamto na ding in, tuhin kisem phaote Pakai ja ding. Pakai ahung ding, kiging louva umte chu, tonsot a him tho ding. Vannoi Pakai hung ding, namtin khongtin chunga atang ji ding hung bol chen. Vangel hoilou Pakai chu, alal touna hung tou ding, gucha le michom hung banga, Jesu Christa hung kit ding. Van gol vana na jam um le leiset nopchanna pai hao te. Kipa thanopna ho jong apei ding pon ahitai, tuhin Pakai hinkho asam sam e. Ahung na ding phat, vana vantil ten jong, anikho chu ahepoi. Pakai hung ding, namtin khongtin chunga atang ji ding hung bol chen. Vangel hoilou Pakai chu, alal touna hung tou ding, gucha le michom hung banga, Jesu Christa hung kit ding. Khol le nikho ho jong, lui dung bangin che jing, achal ji tai leiset khang. Lungna pote Pakai in, van lam thum asei khom in, Christa lenggam khangtou jing ding, pu chon pa chon mang lou ding. Vannoi leiset phat le nikho apei mipite ho program patna khat nei tautin, Pathen mi lungsetna chang uvin. Kum 2023, 17 lhinna Gambih Conference vailhun thei a imu toh lhonin, amasapen in Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Tuchung khompi kikhop khomnau, ponlap khaidohna, chuteng le ikhop khomna diu, Pathen thu ingai khomna diu, ivahchoi khomna diu, houin ho, Pakai lhachapu Reverend Jamenlun Kipgen, Gambih Pastor in thinsona ahilou le flag khaidohna hin nei intin, chuteng le keiho chang hung masa uving katin, hall sunga ilut ding u, hall sunga ilut teng uva ahile, tui le lon, BYD ho a kona opening ceremony amaho phat hung intin, amaho phat hung kichai teng le, kum 2022 sung tuni khochana achesa Gambih Conference mana pat tu phat kah sunga, Gambih sunga ingailut tau nu le pa, loi le pai ngaichang, in ana la ho geldohna, condolence service man diu, insung mite ho dinga taona, Reverend Houpun ahin nei ding. Chuteng le, tun lha kaikhom program chu itol pan pei ngal diu ahintin, tuni pi jong le, phat jouse pat thei diu toh kilhonin, Reverend Pu phat in peng kate. Pathen in phat pha eipeh. Boina imacha umlouvin, conference ho aban ban a chal thei dinga, chuteng le kipat ding kon uva ponlap ho khaidoh thei dinga Pathen phat pha eipeh jal uvin, Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Bible chang khat hin simdoh inge. Number bung 2 chang 2. Israel chate chun ngahmun akisem teng uleh, mihem ama ama cheh in ajem dungjui cheh a, apu apateu insung kailhah ponlap dungjui cheh a, akison cheh dingu ahin. Hitia chu ponbuh chu akikol kimvel uva, akianget to cheh a ason uva, kikhopna ponbuh chu akimvel soh kei dingu ahije. Athu simna Pa Pathen in ven in phatthei boh peh u hen lang. Israel te jong masang lai in ngahmun asem teng uleh, hitichun Pathen thingkung chu alai a akoi uvin, asong uvin, hitichun akimvel in amahon ponbuh akison uvin, ama ama phungkhai in kison uvin. Hitichun avetsah chu kipumkhatna, Pathen thingkung chu ventup ding tina avetsah nau ahi. Tunin jong eiho jong khopi iman u hi, amun mun a hin ponbuh ikison uvin, ahoubung ahoubung a Gambih 12 Pathen phatthei boh jal uvin, kho 17 lhing uvin, tunin jong iponlap u 17 ikhaidoh uvin, ponbuh jong kison uvin, eihon vangin kimvel in isong dih pouvin, hijongle hichea avetsahna chu ilunggel cheh uva kipumkhatna avetsahna ahin, Pathen thu hi eihon jong ituchah jing uva, iven jing uva, ihinkho uva hi kipumkhat tah a hi kiloikhom jing diuvin temna inei kit uvin ahi. Tuni keima Reverend Jamminlun in Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin ponlap khaidohna kahin nei ding ahi. Gambih Choir a konin KBC anthem na ngai u hite. Taona nei u hite. Vana leiset sema hingjing vana um ka Pa, nachate ho neilungset nau kidangin, boina hahsatna tamtah um jongleh nangman nachate ho phat pha hinkho damna neipeh uva, ka gamsunga boina imacha thina manna umlou hela, damsel a 17 channa gambih conference jong mang thei ta dinga neikoi jal uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Nangma panpina, galjona, ponlak kahin khaidoh thei tah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Amen. Lungset tah in Pakai, nachate ho, manama jong program kahin manna diu ho, ni thum ho, tong ho, hi hepa nangma in nei umpi kit uva, ka umkhom sung uva hi o Pakai, nachate in nangma min loupina nitin a kasim jing uva, kipah thanom a hi haltah a kakikhop khom theina diuvin, michang cheh kabonchauvin o Pakai, na lhagao in neisuhal diuvin napanpina kathum ahi. Tuchung hon hepa, hiche lai kakikhopna diu muna Pakai nangman hall kahin sah uve. Lungset tah in o Pakai, nangma in neisuhtheng peh kit uva, nachate le kakikhop teng u jongleh na lhagao a neilhatpi kit uva, amun o Pakai, sunga lut jousen o Pakai, nangma min jal a hi halna kanei theina diuvin, nangman neilhatpi diuvin napanpina kathum ahi. Lungset tah in o Pakai, nachate ho kipat apat kichaina chan, kaponlap kakhai lhah kit kahseuvin, damna toh phattheina neikilhonpi jing tauvin tia, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina hung tao uhi. Amen. Tuni nikho, Reverend Jamlun keima in, Gambih Conference avel 17 lhinna iman diu toh kilhonin, hiche lai hall hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng mina thensuh ahitai tia kahin phongdoh ahi. Pathen in imapui jing hen lang phatthei boh tauhen. JCB houbung ho. Tuna hi Gambih lamkai ho le conference speaker ho toh camp visit kabol ding ahiuve. Ole, kipa ume. Number 7. Lai hi Kongpijang houbung ho camp ahin. Tuna hi Gambih lamkai ho le conference Gambih khopi speaker ho toh camp visit kabol u ahin. Tua hi houbung mi ho le lamkai ho group photo kikap lai tai uhi. Nom houbung ho, conference speaker ho le Gambih lamkai chang toh visit kabol u ahin, tule tua lim kikap ho hi, Khonumnom houbung mipite ho ahiuve. Ole. Okay. Photo. Lai hi Gambih conference 17 channa iman u toh kilhon a, tuni nikho hi conference speaker ho le Gambih lamkai hon camp ho kona kinei in, chusung mun hi IC houbung, IC Baptist Church houbung mite ho camp ahi. Tuni no tabo tun. Tua hi photo kikap diu. Ngati na ne ta lou diu, sa hing jong na ngol diu. Okay. Bas lai, bas lai. Mi 67 ka hung ve. Sagi. Hai. Hilai hi, i Phaicham houbung ho camp ahi. 17 lhinna Gambih Conference a camp ngah tamna pen houbung ho ahi. La, gate mai hung kila ma pha lo. Hey, malai ka bote na. Malai ka bote, penalty. Mi ijat nahung lou vai? Aval chu ijat ham? Man thei kom lou vang, mi tamtah hung doh ve. La pau kam. Hey, an hon ho. Chule an hon lang kam. Okay. Nampi not tavon. Ai tiam nei ki sa khat hai. Oh. Anai sa he. 60. Thei le. Tua hi koi khu? Kanan. One, two, three. Kanan houbung ho. Ka conference speaker ho le, ji se nang biluva. Papa he. Houbung mite ho hi ve. Ka don, ngamel huk lamkai na ho he. Asai ha. Ka houbung ho, mi jat nang bo mo. 54 ama. Mi 54, kipa ume, Sarang houbung ho. Sarang ho, mai, mai. Sei kum ta. Amaho hi, Tuinou houbung ho hiuvin, Tuinou houbung ho, mi jat nang um o. Tuinou houbung ho, mi jat nang um. Ai, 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 ta, ta. Mi 39. Mi 39 hin, kisila che to, la che to, um le mi chang um ahi. Aijang houbung ho ahiuvin. Speaker pa jang kho, kho um phat a hung malian ahi te. Aijang houbung ho, mi jat nang um o. Mi 40. Mi 40. Pa me, Aijang ho, mi 40 ta nang um o. Lim kikol mo, lim kikap tau te. Mi jat ni kisu to na wai le. Imet a kihon ham? Boiler sa. Boiler sa ton. Boiler, boiler son mo, mo. Boiler son no, son no. Patai. Chulai hi Gambih Koel ho camp ahin. Tule tua hi Gollhang Dominun, Loinun, en hang Loinun. Dominun, pi men hon pi dam lo. Ha? Alu to ko ila sa khui pi dam le. Oh, khutin lai na. Akat thei po ti la cameraman pan. Hilai bol tam lai. Video, video, camera. Ka bo chulai hi, Gammi conference a mess an hon ho. Hotel mess ho hi. Wa ho, manager pu, Mister Letminthang. Gammi conference a, Chakam department ho. Sa hotel mun hi. Chakam BYD ho, sa hotel le dukan hi. Chemai Youth Chairman, Manager, Youth Secretary. Mani lamkai na hi, kibol dan hi. Langa ding ko, mani pen pa hi. Chief of Command. Lai customer ho na. Hi, hi, hi. Hi, everyone. Hi, everyone. Hall sung a ong ka, ut khu ho hi. Tui kichap thei le phathei dan ahi. Tui kun theina dinga hi khunei tia jao ngai in. Khunei kun lang tui langa mo khu. Tui lang kha pui. Khosung, lai ong ka, ai la hall sung. Ut khu umna ho hi lungset tah in. Ai pi jong le. Ti khan lou thei jong hi pouvin, anom ta chu in khom khom thei hilou jin. Tuni 17 lhinna, Gambi Conference, achaina, flag khailhahna phat, iman thei jiuvin, amasapen in Pathen kahin thangvah ahi. Hitoh kilhonin, tuni phat kin loupi tah, Pastor pan eilahpeh uvin tin, nalah chai chai le, flag ikhan khailhah chai chai le, taona nei le, tuni kikhenna taona jong hiti hitan. 18 lhinna Gambi Conference imu kahse uva dingin Pathen in houbung ho jouse ahin, i Gambi u hin Pathen in umpi uvin tin. Tuchung kimanchahna ho jouse u, achaina pen pen phat chaina, Gambi Pastor pa phat kahin pe ding ahin. Chimalong chun, tua ilam nauva chun phone khat ahin, MI ahin. Koi nei ani. Hin bani ba. Phone kicheck bo. Okay. Tuna amasapen in Pastor pa phat hin la masangin Gambi Kuel hon KBC anthem hin sauvin tin, ansa chai chai u le Pastor pan phat hin lapi tauvin te. Khut beng piu te. Pathen lungsetna jal in Gambih sunga hung kivaipoh nau aban ban in hung chal in, khompi ho jong hi avel 17 channa kipat ding kon uvin flag ho hi hin khaidoh uvin. Pathen henga taona in iman uvin, Pathen in eilungset uvin, eihin pui uvin. Ni thum ni li cha hijongle, thina manna umlouvin, boina imacha umlouvin, Pathen in itaona te ho sangin, hoitah phatecha in program ho chai in, um thei in. Tuin program ho ichainau vetsahna hi, ponlap jong hi, in khailhah diu ahitan, hiche masangin keima in Bible chang khat hin sim kate. Psalm 106 chang 1, Vahchoi un Pakai, thangvah un Pakai nunnem chu, alungset longlou tonsotna um jing ahije. Athu hing simna Pa Pathen in ven in phatthei boh peh hen lang. Keima Reverend Jamminlun in, tuni nikho in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in, khopi chai ahi toh kilhon in, ponlap mu khailhahna kahin nei ding ahitai. Toh kilhon in keima in Pa henga taona hin nei kate, tao hite. Hingjing vana um ka Pau, nachate ho neilungset uvin, neilungset nau ho jong nachate hon kamu thei jal uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. 17 channa Gambih Conference ho hepa nangma in kakipat ding kon uva, nangma min pana ponlap kahin khaidoh uva, na anga panpina kahin thumna te ho, nachate hon tunin achaina a Pakai nangma in ponlap ho jong khailha thei a neikoi jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Nachate ho Pa nangma in hitia kithungai tah a Pakai pan kalah khom uva, akipatna a Pakai kakisuh khom uva, akichaina jong o Pakai thakhat na kikhandoh khom theina dinga lunggel kanei thei jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Conference kahin man sung uva Pakai kakimanchahna sung uva hepa, khat le khat kikah a Pakai kihetkhelna thu ngaima jahma Pakai nangma in khat le khat kikah a lungthima um kha jongle lungset tah in o Pakai, nachate ho lungthima konin neilah mangpeh uvin lang, akiseidoh apha ho Pakai khat le khat kikah a Pakai thilpha bolna ding hen lang, lhagao lam machalna ding hen lang, keiho a dinga jong o Pakai kihoutohna thu a Pakai nangman kahung kihoulimnau ho sumil louhela Pakai nangma in kahinkho lhumkei uva Pakai Gambih a ding hen lang, insung a ding hen lang, keima ho changval a ding hijongle hepa nangma in hitia chu kalungthim uva neikihoulimpi jing uva nachaten jong o Pakai, hitia chu o Pakai nangma deilama kalhat jing theina diuvin nachate ho lungthima hin neikihoulimpi jing diuvin napanpina kathum in ahi. Nachate ho hepa nangman hitabanga Pakai khompi ho kabol kit kahseuvin o Pakai nachate ho hi damna neipui jing uvin lang, tunia khompi mang ho jouse jong hi hepa nangma in khompi abana a 18 channa kaman teng u jongle kikima kamu theina diuvin damna neipe jing uvin lang, gam jong nangma in gampha neipe uvin lang, Gambih jong kiloikhomna jong nangma in neipui jing uvin lang, tunia sanga hoijo phajo a hi kaman khom theina diuvin damna neipe jing tauvin tia hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Pathen in phatthei eiboh jing tauhen. Kikhen ni ding. Kikhen ni ding ka. Tu chunga worker ho la apan mun lolhin lou chu steward uniform sem pan. Batsman ape nom poi. Ushers ape nom poi. Tua hi usher hon camp an visit diu ahitai. Kamsahamnida. Hung vo, hung vo. Video ka kap e. Video ka kap e. Koi ro jong ka visit lou thena. Bethel camp he, hilai. Bethel. Okay. Na kihou lou ta, von. Ini aro ta. Kipa be. Ka chaksang lou jong kap tang u. Hoi, chilang na chaksang lou. Hello, hello. Ri ho lang capital ho jong le. Tingka. Chanu jam Bethel te Arsenal ho sponsor ta va. Phanan te. Phai chu ta ba bana kan kap di hin na. Chilanga. Na pon tho ne pa. Na pon tho ne. Mo hi koi khu ta. Ai si te. Set um ho long. A chal chal. A um lo a tam. Ya chu. Koi kha vai le lungset tah in tu hin. Chal chal ho lo. In tha te vin. Tin nai kinei ve. Ket bang ho, houbung te ho koma he sa nom. Lungkim ya. Koi khu ham chite hi? Ti Phaicham na. Ti Phaicham te en na wana chi go ro khatai. Ti don ding. Bung. Ano la. Lungte ho, i kom ho, i kom hon. Langa ti vai te, ni ja na chun du ham ta. Ti Phaicham te hi. Ti la ni ja na chun du ham no. Ti Phaicham te ani hon tha ve. Ni ero ya. No hoi pon na kisa dat ba ba na na jo lo lo ta he. Ku ti ta lo. Asal ho hi. Dala asal so ko te ho la hung le, akimu lo jin lo na mu mu mu. Asal ho hi. Ni ko pi ne mo ho to ho bi na ko le. Aking pa. Ani kiun ta. Ai si te. Ai si lo mana chi. Kiun na ma ti ka. Sa me he sa la da. Ai si te. Pha sei kino. Da khumun nom he pa thang pau ko. Khola nom pen khumun nom. Ho sa pa ya la. Ho sa pu pi me na kiun ko mo. Sa me. Na zo na sei le. Sara ko pi to ko le. Kha hi ka ha ko no he tui ri nam. Tali ho he. Tali pa thil kai dan chu anal bo e, atui tu e. Stadium na. Pulo chi pe yalo te chi pe mi kha sa. Ti Champhai te hi tractor a. Ti Champhai lo, Ti Phai. Ti Phaicham. Ti Phaicham te hi tractor thum a mo e mo. Tractor thum. Oh, hilanga khu khu na. Hi nge. Tractor be be. Tractor te na ho be. Chilai le Morphei te, ani kihon na mun ahi. Kiam na. Morphei te. Kiam vang a kit chai o. Hon na vang kit chai o. Morphei te. Morphei te, kihon na kihon na. Som ba le. Cho lo i ti le tam sa to lo i. Morphei te a kiphit chai o ta hi. Na. Upa na sei o. Geljan te na phit chai di tai le na. En ne sa na chi du dan chu na na ho la. Oh. Ve khai lang ve tang o. Nu. He pui lang veo ve khat. Abana hi koi ta. Abana. Kanan. Kanan. Man Kanan, lei Kanan. Lei Kanan. Kupa ka masa pinu te. Bang ne. Bang sa e. Manam sidi yai he. Kanan ten jong a phit chai tau hi le na. Bye bye. Kare. Hello, chala. Yeah. Tua hi a, abana. Chila hi tuipi hilou na, tuinou. Tuinou. Tuipi hilou, tuinou. Ei, ha. Bye bye. Damsel tauve. Sarang te. Next. Sarang e. Sarang e, sarang e, la mile sale. Sarang te, bu brai ngang ngang. Chi. Sarang. Sarang. Oh. Sarang e, sarang e khu. Opa sarang e. La mile sale. Hey. Hung ngai ta, hung ngai ta, an be na ta. An be na ta. Hello. Ai kizang. Ai kizang na lai. Ai kizang te, ai khat lang khu ka kamu te, a khu. Chilai hi. Kanan te, kanan te. Kanan te kitchen na. Sarang te kitchen na. Sarang te kitchen na. Hung a, a bana khu ka che te. Afal pen pen be ai kizang pen. Ani jong um dan ta hi na. School sa bang ta di ho, ani da no em. Malcha me rom. Koi ho, koi ho. Koi ho, koi ho. Nang kan ho. Ita asar la. Nang ho lamkai na camp ki visit na. Choir ho, choir ho, tua hi choir ho na. Chiu, chiu. Choir ho la. Nang mo na kiu ta. Alu na kiu na, alu na. Alu na le kiu na. Tu tu choir la mel hoi pen tu. A mel hoi pen pa. Amani sang a mel hoi pen tu. A cho pen pa. Mel hoi pen nu hin, ama hin. Choir mi 40 a bai e. Ka master chef. Ila ve, na ma, master. Sa tang ka khat bo ho. Oi, hun tha kit loi sa lai. Dara, ka hun da mi khat ka ko a. Henul, ve kha yung ve tong oi lang hi. Nang o ka. Oi, jao, jao. Keiho hi, keiho, kei vin. Pu na phit, no ang kiphit chai tabang tai le na. Pe. Sei tang o. Silai hi. Conference and hotel na. Hung tong ho nung ho. Tuna hi phetlhah ding tan, lunghel lum mama jing in. Conference hotel. Tua en hun ho na. An honna, hotel. Motel hai, motel. Motel. Hotel hai, motel. Hotel. Ye jong la hi. Ahoi de na jong ha se. Ka hi ba. Jong ha le, ha chame di. Welcome back to my kitchen ati ve. Channel to my welcome. Ina ka kisem ba kha lut de ha. Kana nga ri ham cham khat. Nge. Tu chung ara pon pen ho. Atan ka bo. Saka mani nga me, kaman jang nge nge nei ta ve mo si si. En hon ho jong, en hon ho jong. Mo, mo, pen he. Au sa lo kingol sa tau he ne kiti. Na nan pui lu ja na ni re ve. Tu jingkah la kahung ne diu ham. Yo lang phai ta ho. Tu jingkah la. Tu jingkah la, no, no, no. Wala, wala. Iman panga halo. Hey, fel thei ve. Pa me. Hey. La pon ho mo mo me. Ka. Hey. Hai ka te. Hai ka te tong na. Hai ka te na. Ka nau te mama. Hai ka te. Hey. Ya. Shaktiman nia lho gu dan hi na. Chang kia, chang kia bol. Wala office ka. Kei ai sumi na ma bo man itai na tong thea kan so ma. Brother so na tong ta ma. Brother so he tu jing kai. Ang pera la siri. Poro kina. Chi kana na koi ngo. Jan na jan na nang jao lou ja. Sumi jan na liu hinam. Jan na liu am. Jan na liu am. Jan la ni thei ni ana jao lou man. Tu jing kai. Kai liu. Tui le lon ten a fel ve. Tu jing decoration la hoi e. Abat long tang e. Hello. Hoi. Oh, lai camera ka, hin camera ka kam na hi pa. Iya, ka ground na ko, hole la camera ka kam. Ka chi nai lou pi he pa. Ka ti lo le, hung va su ta ngoi pa kimuto te. Fel thei mo mo ve. Tuchung decoration a hoi e. Sei tang o. Iti ana sei ngam lou a, na khu mi na. Amani. Tui le len te decoration chu hoi e. Rosie jong pon tho na ma, asang pen a kal sa ve. Ilang ve khat, ilang ai. Ve khat ilang ve tang o na mai kimu lou chu me. Asang pen a kal in. Chilanga. Gollhang hang nei. Tu le lo, gollhang la aman na um pen pa. Ve khat nung khe yo. Tuin sound system te ka veu te. Ngo. K Live. Hi. Mon. Thank you, good ta. Welcome to Goa. Welcome to farewell. Ito, lang welcome na sa inyo. Farewell, tawag. Farewell, farewell. Farewell, hung lam tim bu, hung lam bu. La khan sa vin na, na sa jo tau le uniform in la vin la. Asel ho. Tu chung na pen mun, hiche pen mun na pen u hi na kipa uvam? Ai. Na kipa. Ka sai thei thei ven, na kipa na. Kipa vin na, mi nei mu la. Asel ho kipa na, cha don vin hin, ani cha ni don vin hin. Chairman pa hi chu atouna puma chu na sudoh piu hin, na pa na lungdam kit. Chairman pa kati, Bishop chairman pa kati. Chairman pa kati, keima nei nom vin e, tina chu. Lungbo ja, a ja ka ja. Chairman pa nom vin e, keima nei nom vin e. Kya kan pi diu ham? Na, kikhop lam bol bol le, na sang hol, na sang hol chu kya re no. Na nei ta ka la. Ang ngong na me. Ai, kisil man lo na, na ngong na na ta. Oriflame lam le, Oriflame. Avon le, Oriflame. Thasei kit vo. Vei khat ta. One. Pathen in. Pathen in. Hotel te. Hotel te, pon tho jing han. Chaka Youth Department te na. Chakap Youth Department te lo. Choi, offer nei bol ta. Thank you. Hotel ten chai don sa ji ji uve. Hotel te, kamsahamnida. Araso. Saranghe. Chulai stadium a khulim na kina num ba. Chen fa le na. Video ka kap hi che. Ai, ko video, video ide la na ba ka nung ka de de. Ako tai na ba le la. Decoration hi Tuileilun Youth Department ten bol ham? Yeah, yeah. Ahoi e. Hoi kai ta bin, ami hoi ho kai ta bin. Video ham? Video che. Ka record che. Na sei nu ma. Sei. Ka ti si na jao di che ne. Jao di che. Ana edit le chu na. Edit lou di. Edit na di. Edit lou di. Hai tai ka kui di ta che. Kei pao na jang ging di. Nangho thusei na jang hi ging di ta che. Na sei num num sei tang wa. Lim ho. Bom hai ka sa. Ka pi num sa hi le. Nei ka lim ba lo. Bem jong ka bem e, chutang. Bem jong ka bem e. Ka phi ka lung thei mo mo. Ngap sao lo chu la. Ho nia. Ida he tua hi. So i ka phet lou he. Kei hi ka hi le. Kei hi ka hi le. Ama ko hi. This is and this is not me. Diana. Diana. Abu ma over te. Chomcha ti ve ta. Asaro. Alaya asaro. Alaya ho hi asaro hi ve. tan. Last round a dinga program ahin. Hello, hello. Tuni lama, Golang Doulin, operator pu, Golang Sukang Vai di, hello. Golang Doulin, ketua Lian, Golang Vai, hello. Last round ahin, alama, hoina thei chun, angal na thei chun, na thei na pura ve. Hoita, hoita, lamo, hoita, lamo. Ate thong thei lo run, an nai nai na. Hoita na lamo. Ko ti lo le ate kara ki cancel de. Bye bye. So, hey, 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 Zabra, next nu mi ka to ya. Hope neo, ex nu. Hope neo. Hope neo. Hold on, hold on. Ex nu. Hey, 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 hey. Koi thei ve. Ngai ve. Kim em. Em. Ai rang te kan ngai ve. Ai rang te. Tui no te ba. Oi, tui no te. Chakap Golung ho, lunghel tave.